Bonswar bann fans Lotover, zordi mardi 31 desam, se dernie tiraz 2024 dan enn lanbians fet partou dan pei. Ou ki abitie mark Lotover, zordi nou pe pey nou Big Win 3 milion roupi, sa nou garanti sa pou zot. Alor, pena pou tarde, 3, 2, 1, top depar, se parti, bonn sans zot tou. Mo rapel zot ki bann ofisie GRA, ofisie de la Police des Jeux ek bann ofisiel Lototech, lamem pe siperviz nou tiraz kom dabitid. Premie boul pa pou tarde, medam e mesie. Alor, chek bien, pran zot resi dan zot lame, zot tiket dan zot lame. Ariv nou premie boul dan enn tou pti moman. Premie boul, nou verifie bien. Pou nou dernie tiraz sa lane la, ti bizin ena nimero 13, medam e mesie. Vandredi dernie, 14 gagnan finn ranport inpe plis ki 214 000 roupi sakenn. Enn zoli gin pou terminn sa lane la, non? Deziem boul ki fini arive e se le nimero 16. Eski zordi ou pou parmi bann gagnan? Nou chek bien, enn ti moman, kelke minit ankor. E vwala, dan kelke segonn, ariv nou trwaziem boul, ti bizin ena nimero 18 lor zot biye. Sa kapav permet ou ranport nou Big Win 3 milion, vous êtes, pa enn, pa de, me 3 milion roupi. Katriem boul, e vwala, nou ena nimero 21 ki'nn sorti. Lavey lane, vous êtes, mazinn zot enn kout. Ou lev 3 milion roupi Big Win la zordi la. Ki arive, lavi sanze net. Sinkiem boul, medam e mesie, sinkiem boul, se le nimero 5. Res de boul pou tire, medam e mesie, de boul ankor, ki kone ou kapav vinn nou prosin miltimilioner dan enn tou pti moman. Siziem boul, medam e mesie, se le nimero 25, medam e mesie. Siziem boul, se le nimero 25. E ariv notre dernière boule, se le nimero 12. Septième et dernière boule, se le nimero 12. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz zordi lor lekran. Rezilta tiraz mardi 31 desam an ord asandan, nimero 5, 12, 13, 16, 18, 21 ek 25. Nou Big Win peye bink sek pe fer ankor 21 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 142 858 roupi. Lotover, fer zot refer net. Prosin randevou avek Lotover pou vandredi 3 zanvie 2025. Lekip Lotover swet zot tou enn bonn ane 2025, bonn sans e prosperite a tou bann Morisien. Bye bye! Manishma for Lotover from Lototech Studio.